Tuni topic ahin Indian Police Service, IPS officer ho chungchang thu ina sei diu ahi. Amasa in hiche IPS chungchang thu kahin sei ding hi police officer ahiloule lekha them tahtah jat chom chom in na ngai kha ahi jongle, adihlou, alhinglel aum kha ahi jongle, ina hethem diuvin kahin tem masan ahi. Ajeh chu keima tah jong ima kahi pon, hijeh a chu seikhel bolkhel um thei ahi. IPS officer khat in amasapen a itobang post ahiloule itobang rank amu a, lhalo ijat asan ham? IPS khat in SP ahiloule DGP rank alhunna dinga phat ichan lut a, DGP ho hi itobang ho hiuva, chule lo ijat jat asan uvam? Ahiloule IPS rank dungjuiya agari u jong itobang bang kipe aham ti ho jouse hi ihetna diuvin hiche video hi achaichan ana vesoh kei dingin ikitem uvin ahi. Adeh a khangdong simlai sepai lunglut ho dinga hiche hi poimo tah khat ahi. IPS ho training hi amasapen a Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration, LBSNAA kiti Mussoorie khopi a achelha in ahi. Hiche ahin IPS officer tampi IAS, IFS, IRS ti ho civil service officer ho jouse jaona in 15 weeks ahiloule 3 months and 15 days sung foundation course abol masat pen diu ahi. Hiche foundation course hi ajo tengule service jouse a officer jouse ama ama specific academy training aban jom dinga asol diu ahi. IPS officer ho abana complete training a dinga Sardar Vallabhbhai Patel National Police Academy, SVPNPA, Hyderabad a chelha kit ding ahi. Hiche a hi training masapen nikho a kona police uniform jaona a activity jouse a dinga uniform chom chom 8 a pat 10 chan kivon khel lele in training abol kit jiuvin ahi. Class a akivon u uniform adah bula star khat kitah intin, hiche noiya chu IPS badge jong kitah ding ahi. IPS officer khat in training lai a basic pay 56,000 vel amu jouvin, dearness allowance a 21,000 vel amu jouvin, agoma 77,000 vel ahi jouvin ahi. Hiche lah a chun hostel le mess fee 10,000 vel akikah kit in, National Pension Scheme, NPS a dinga 7,700 vel akikah kit in, hiho jouse akikah jouvin IPS officer training bol lai khat in lhalo 60,000 vel amu jouvin ahi. SVPNPA a lha 11 sung training abol jou tengule district training apan kit uvin ahi. Hiche ahin IPS officer ho hi akipeh nau gamsung district khat penpen a Assistant Superintendent of Police, ASP rank a posting ape uvin ahi. Hiche ahin a uniform u dah bula star ni le IPS badge akitah in ahi. Hiche district training hi 6 month ahiloule 44 weeks sung ahin, hiche phat sunga hin IPS officer khat in lhalo 77,000 vel amu jouvin ahi. Ahin 10% NPS a akikah doh a ahile 70,000 vel amu jouvin ahi. District training ajo tengule SVPNPA Hyderabad a phase 2 training a che kit diu ahi. Hiche training hi lha 3 le akeh ahiloule 15 weeks vel chelha ding ahi. Phase 2 training hi achai jou tengule IPS officer training abona achai soh diu ahitai. IPS training hi agoma kum 2 sung tobang lut ahi. Hiche jou tengle IPS officer ho chu ama ama zone kipe dungjui a state chom chom a posting kipe a duty apat jiu ahi. IPS officer khat in training alhai jou teng Deputy Superintendent of Police post amu jiuvin ahi. Hichea a uniform u alengkouva star thum le anoiya IPS badge khat kitah ding ahi. Hichea hi district training laiya alo mu jat vel u amu thotho diu ahi. Ahin, hiche chungchona chu IPS officer ho lhalo hi kumseh in 3% increment ahappeh be uvin ahi. Chubana kum khat sunga nivei dearness allowance, DA jong ahappeh uvin ahi. Hiche chungchona amun mun dungjuiya allowance ahin hapbe peh kha uva ahile, achunga isei u lhalo ho sanga jong hung tam thei ding dinmun ahi. Masanga chu dearness allowance hi 34% ahin, tuhin 4% akibe in 38% ahitai. Hiche DSP a hi kum khat atoh jou tengule Additional Superintendent of Police, ASP a promote hiding ahi. Hiche hi level 11 post ahin, a uniform uva hin Ashok emblem khat le IPS badge khat akitah in ahi. Hiche post ahin akikah di jouse akikah jou nunga 84,000 vel lhalo amu jou uvin ahi. Additional SP a kum ni na atoh jou nung uleh Superintendent of Police, SP a promote hidiu ahi. Hiche SP post lhunna dinga hin IPS officer khat a dinga kum nga alut in ahi. Commissionary system a hiche rank hi DCP tin jong akihen ahi. IPS officer khat chu district SP seh hilou a, state chom chom a, unit chom chom a SP jong hisah thei ahin, gah het thei dinga SP CID, SP Special Branch, SP Security, SP Vigilance le hiche a kimu ho chengse hi ahi. SP uniform lengkou ahin Ashok Stambh le star khat akitah in, anoiya IPS badge jong akitah in ahi. Hiche post ahin akikah di jouse akikah jou nungin 98,000 vel lhalo amu jouvin ahi. SP a kum nga atoh jou tenguleh selection grade a senior SP a promote hidiu ahi. Hiche post hi mi amijat tamna district mun hoa aha koi uvin ahi. SSP uniform ahin National Ashok emblem le star ni akibeh in, anoiya IPS badge jong akibeh in ahi. SSP basic salary hi 1,18,000 vel ahin, DA a 45,000 ahin, akikah ding ho akikah jou nunga 1,97,000 vel lhakhat a asang jou uvin ahi. SSP a kum li atoh jou tenguleh Range DIG a promote hidiu ahi. Hiche Deputy Inspector General post lhunna dinga hin IPS officer khat in kum 14 sung phatea na atoh angaiyin ahi. DIG ho gari ahin blue nameplate le star khat akibeh in, achunga chun triangle shape flag khat jong akikoi in ahi. DIG uniform a hi Ashok emblem khat le triangle shape a star thum akikoi in ahi. Hiche noiya chun IPS badge jong akikoi kit in ahi. DIG ho hi Range DIG keuseh hilouva, branch chom chom a DIG jong ahisah thei un. Hiche ho chu hiche screen a hin kimusah ho hi ahi. DIG post lhalo hi kah ding jouse akikah jou nunga 1,63,000 vel ahi. DIG a kum li atoh jou tenguleh Range Inspector General of Police a kalsang ding ahi. IGP ho gari a hi blue nameplate chunga star ni le achunga flag khat jong screen a kimu banga hi kitah ding ahi. Commissionary system a IGP ho hi Joint Commissioner tin jong akihen ahi. IGP uniform ahin cross pattern short lim khat le star khat jong anoiya IPS badge toh akibeh tha in ahi. IGP ho hi range keuseh hilouva state chom chom a jong IG ahisah thei u ahi. Gah het thei dinga IG Operation, IG Intelligence, chule adang dang screen a kimu ho cheng ho hi ahi. IG officer ho hin akikah ding ho akikah jou nunga 1,79,000 vel lhalo amu jouvin ahi. IGP a kum gup na atoh jou tenguleh Additional Director General of Police, ADGP a kaisang diu ahi. ADGP chan lhunna dinga IPS khat in training ajoin a kona kum 24 sung alut in ahi. ADGP uniform ahin cross short pattern khat le Ashok emblem khat toh anoiya IPS badge akibeh in ahi. ADGP gari ahin blue nameplate chunga star thum le rectangular flag khat jong akitah in ahi. ADG ho jong zone khat keu hilouva state chom chom a ADG a jong akoi thei u ahi. Hitia chu hichea screen a kimu ho jouse a hi kikoi thei ahi. ADG ho hin 2,26,000 vel lhalo amu jou uvin ahi. ADG a hi kum gup atoh jou nung uleh Director General of Police post a kaisang diu ahi. Hiche hi state khat a dinga police panmun lenpen a ahitai. State abang chu DGP sanga lenjo rank umna jong um maithei ahi. DGP a jong ajat chom chom post tampi aumin, DGP Home Guard, DGP ACB, DGP Training le Central Deputation a kisol jong aum kit in, hichea jong post chom chom tamtah aum kit in, DGP CRPF, DGP BSF, DGP CISF, chule adang dang screen a kimu ho jouse hi ahi. Hiche ho jouse hi level 17 post ngen cha ahi. DGP uniform ahin cross pattern short le Ashok emblem khat akibeh in, anoiya IPS badge jong akibeh in ahi. DGP ho gari ahin blue nameplate chunga three star akitah in rectangular flag khat toh akitah tha in ahi. State khat DGP hung hina dinga IPS officer khat in kum 30 apat 33 kikah sung service asulut in ahi. DGP basic pay hi 2,25,000 ahin, DA a 85,000 vel ahin, akikah ding ho akikah suh nunga lhakhat a 2,80,000 vel alo jou uvin ahi. DGP a kum khat atoh jou teng uleh Director of Intelligence Bureau a kaisang diu ahi. IPS officer a dinga hiche hi post lenpen ahitan, hisanga sangjo umtalou ahi. DIB uniform ahin cross sword pattern khat le Ashok emblem khat toh star khat akibeh in, IPS officer gari ho jouse lah a DIB ho gari bou a hi blue name plate le four star kitah ahi. Hiche jong hi level 17 post mama ahin, alo u jong state DGP a toh akibang tobang ahitai. Achaina in Indian police structure hi gaveu hite. Amasapen a alenpen a state police headquarter ahin, ama noidoh a zone, abana range, abana district, abana area, abana circle, abana police station ti ho hi ahi. Hiche structure hi Manipur a toh neokhat akikhe jep in ahi. Police station bana hi outpost ti ho vel neocha cha jong aum nalai in ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, seikhel suhkhel um kha a jongle kihethem utin, comment section langa in suhdih thei u ahi. Hiche video hi adeh a khangdong te dingin a share in na share u hite. Video kit teng kimu kit in nabonchauvin kahin tem uve. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.